State asigi miyamna pamlakliba popular government ama semduna MLA Yumnam Khemchandbu Chief Minister oina wasaklo ki bakhak natana Kangpokpi Assembly Constituency ge MLA Nemcha Kibgen amadi Naga People Front ki mihut Mao Assembly Constituency ge MLA Lucy Dikho Anisuba Deputy Chief Minister oina wasaklo ki ba ase Meitei Alliance ke maikeidagi haraoba nungaiba fongdorakpa khakta natana atuba matamda miyamna pamliba wakat sing tabiduna iramdam asida tangdu leitaba hanjillakani haibagi thazaba lei haike maru oina relief camp ta changjafam lawduna leiriba IDP singbu masagi mayumda hanjin hannaba ahanba khongthang oigadabani haike loinena aina kaina changsilaklaba mitop sing khandoknanaba thabak paikhatpiu haibaga loinena schedule tribe list age any cookie tribe asi lawthoknanaba honabiu haike